Just play this World Cup finish. Na me score the two goals last week. They carry us reach this place. Oh, you dey. You're in a good place. You're in a good place. Ah, my leg, my leg, my leg. Coach, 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 my leg, my leg. Call that my guy, call that my guy. My leg don break. Ah, how my guy go fit play this ball? Call him, call him, call him. Ah. Finally, see, babe, I tell you, they won't choose me. Coach. Are you play football? Change na. You no carry your boot, you no carry your skate. What of Oga Schoolboy? Woman, leave am, leave am, leave am, leave am. Babe, change na, make you play football for me na. Abeg, abeg, abeg. What of Mr. Schoolboy? Which person? Schoolboy. Mr. Schoolboy na. Woman, leave am, leave am, leave am. He train Osimhen. You say wetin? He train Osimhen. Osimhen for where? And he scored two goals last week. Which one wey be say he score two own goal again last week again na? Babe, change, make you play football for me, abeg. No, no.